Pekerjaan operator alat berat bukan hanya sekedar menggali tanah, si operator pun harus sigap dalam membaca situasi di areal kerjanya. Seperti dalam video ini, 3 ekskavator sedang menggali tebingan bukit yang cukup tinggi. Dan ada suatu hal yang harus diwaspadai, longsor pada tebing tersebut. Dan benar saja, mereka bisa membaca situasi tersebut. 2 ekskavator tepat waktu bergerak dari lokasi. Tanah tebing itu longsor cukup banyak. Selalu tingkatkan kewaspadaan saat bekerja untuk meminimalisir risiko kecelakaan.